好，寻秀发电，寻秀发电，把声啊，声带是不容易的，有些都。Тоғияны су болтық ұтағын, ә? Екінші вариант. Перес бар ма, перес? Аршы бұрш. Кім ау? Аршы бұрш. Аршы бұрш? Е. Қытайс. Аршы бұрш. Дегені ма дегені? Құран мәңді сүке. Құран мәңді көтігі әсі. Білесің болмаса. Сабын шайнайсын. Бір бұр. Испитанияға дейін бір мен шайнайсын. Хамас харом мұнақта. Үшінші вазмош. Үшінші вазмош. Хамас хороп. Құран мәңгі сүке. Үшіншісі ме? Үшіншісі. Үшіншісі шампунмен аузың шаясың 10 мәрте. Ол, шампунмен шаям. Я мужик. Болды, давай, бар. Бля, достар, мынау әдиял тұрды. Мынау әдиял тұрды. Достар, 11 мың адам отыр. Қызды жүгіртем басшы ма? Достар. Айта беремін, бұл лайк басты. Басайшы лайк. Босты, достар. Кеттік.